Bonzour pou ki fek zwenn nou, nou'nn ariv dan topik konversasion. Parey mo ti'nn dir pli boner, azordi dan topik konversasion, nou invite se Misie Hubert Babet, li direkter SIT, kot nou pou koz lor proze UNESCO UniVoc. Misie Hubert Babet, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va la bomatin? Ase bien, mersi. Malgre mo bien lev bomatin. Lev gramatin, tipe gramatin. Gramatin, wi. Ena enn ti diferans avek ler ki bann ou ler labitid ki ou leve avek sa enn la azordi? Oh, wi, mo krwar mo bien lev pli gramatin ki labitid. Me selman mo krwar inn ed mwa, mo santi mwa for. Santi ou for? Wi, wi. Ok, ou kapav tenir sa lazourne, non? Sure, sure. Samem sa ki bon. Alor, Misie Babet, nou pe koz lor sa proze UNESCO UniVoc. Donn nou enn somer sa proze. Bon, premierman, zis pou mwa dekrir UNESCO UniVoc, li enn lorganizasion Nasion Zini ki ena responsabilite pou tou bann TVET, bann linstiti Technical and Vocational Education and Training, e zot baze dan enn building an Bonn, Germany, headquarters, lor nivo 25em letaz, e mo'nn gagn sans vizit laba. So alor, sa lorganizasion, li la pou vwar ki manier bann linstiti TVET li kapav devlope, baze lor bann inisiativ, lor bann desizion ki UNESCO UniVoc limem, ou UNESCO, inn pran pandan zot bann meeting dan lepase, ki zot lobzektif se pou zot achieve pandan lane 2030. Sa non UNESCO UniVoc limem, ki sa li? UNESCO, pa limem, li, li ve dir United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. E UniVoc, malgre son terminolozi UniVoc, me selman sa ki gagn servi, se International Center for Technical and Vocational Education and Training. Malgre sa UniVoc, li pa sorti direk. Li pa sorti direk. Avan, li ti, mo krwar, ti ena pou fer vocational, me la, sa technical and training, e la, zot servi li koumsa. Ah, zot servi li UniVoc, prezan. Wi, wi. Ki inisiativ sa hub? Inisiativ sa hub, mo pou dir ou, parey mo'nn deza koumanse, pandan zot meeting lane pase, mo krwar dan Novam 2018, lorganizasion UNESCO ti pran bann steps pou ki manier zot pou kapav ed bann TVET institutions pou zot devlope an term inovasion. Alor, sa plizier laliny, gran laliny gagn sorti, e parmi se zot ti pou come up avek enn proze, enn proze pilot, kot zot anvi devlop enn manual, nou apel sa enn manual pou ed bann linstitision TVET pou zot kapav servi pou carry out bann aktivite inisiativ. E dan sa proze, alor zot ti swazir, zot ena plis ki 250 manm linstiti, e zot ti swazir 10 ladan, e pou nou isi, pou ena, nou parmi sa 10? SIT ti gagn swazir parmi sa 10. Ki manier ou santi ou? Oh, mo pou dir ou extrememan fier, e mo santi SIT gagn swazir pou lefe ki lane pase, zot ti aksepte mo aplikasion pou mwa swiv enn program 10 zour TVET Leadership an Bonn, kot la UNESCO UniVoc Headquarters. E petet mo partisipasion, mo prezantasion, inn montre zot pou dir nou ena sa bann potansiel. E boner sa lane, ler mo ti resevwar linvitasion sorti kot sa head of UNESCO UniVoc, e pou mwa ti vreman enn loner pou invit mwa pou vinn enn meeting avan, an Mars, ki mo ti ale, pou nou diskit presizeman lor sa proze ki nou'nn arive fer li. Ki ou krwar ou ti mete dan ou prezantasion, ou lafason ki ou prezante, koumsi ki met enpe pwa ladan? Bien, mwa, mo'nn montre zot bann levidans, bann proze ki SIT inn angaze ladan. Bon, SIT pa'nn fer sa bann proze limem. SIT inn gagn lasistans sirtou bann NGOs, e si mo pou nome, parey S4S, ki nou travay boukou avek Sustainability for Seychelles, e enn de lezot ankor, kot etidian, akoz sa li santralize kot around etidian. Etidian avek lecturers inn partisip dan plizier proze. E levidans, e mo'nn montre zot, an term portre osi, sa bann proze, e mo'nn koz lor la, e zot inn santi pou dir, oh, alor SIT, li dan sa laliny ki zot pe mazine, e li kapav partisip dan sa lexersis. Nou pe koz bann gran lign, bann gran laliny ki zot pe fer. Be la, dan sa proze la, ki bann gran lign ki zot pou adopte? Dan sa proze, UNESCO UniVoc, li pe idantifie enn pratik inovativ ki SIT pe pratike, ki kapav gagn partaze avek tou lezot TVET institution dan lemond. E ler inn swazir nou sa 10, alor li, apre ki fini pou lezot, li pou compile tou sa bann inisiativ, li pou met dan enn portfolio, epi ki pou gagn shared avek tou lezot linstiti TVET, pou zot kapav servi. E mo lexperyans, e dan sa lexersis ki nou'nn fer, li montre pou dir, wi, nou pou ena enn contribution osi. Pou ena? Oh, yeah. Ou asire sa enn? Wi, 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 akoz inn fini fer sorti, nou pe travay lor la la, e malgre zot inn fini avek nou, be nou, nou pe travay an detay sa pratik inovatif e osi swivi par enn plan daksion ki manier nou pou kontigne avek sa. E zisteman, semenn pase, zot ti fer sa lexersis, nou kapav dir sa, enn assessment ki zot ti fer diran enn semenn antie. Ti ena bonpe partisipasion bann lezot landrwa, me selman ti ena osi parmi sa reprezantan limem, UNESCO, UNEVOC. Koz enn tipe lor la. Bon, sa lexersis, sirtou son premie de zour, ti ase intans, akoz nou ti bizin group sa ki nou apel bann stakeholders. Enn group etidian kot nou, enn group staff administrasion kot nou, enn group senior management kot nou, e enn group teaching staff kot nou. E la nou ti undergo enn lexersis kot ti ena bann sa ki nou apel bann indikater. UNESCO UNEVOC ti avoy enn lalis bann indikater kot nou, e nou, nou'nn swazir pou zot assess nou lor sa bann indikater. Prezan ki manier zot fer sa, so zot kestionn sa bann group dimoun, ki zot krwar SIT, ouswa ki pozision SIT ete vizavi sa bann indikater inovasion. E la osi, zot diskite, e zot come up avek enn ranking, ti ena enn rating from 0 to 4, e by consensus, zot agree lor enn ranking, enn rating, e la zot ti donn SIT. E UNESCO UNEVOC ki servi sa bann pwin ki gagn diskite parmi sa bann group dimoun, pou zot la pozisionn SIT lor enn system mapping, nou apel sa, e pou vwar si SIT vreman ti tom dan zot range ki zot ti pe mazine, akoz pou zot vwar osi, pou determine si zot inn vreman pran enn bon desizion. E ki inn tom bien. Inn tom bien. Inn tom bien, e nou dan sa pozision kot SIT, li ena potansiel pou innovate. Okenn rekomandasion ki UNESCO, UNEVOC, zot mem, zot pe rekomande sorti kot SIT? Yeah, pandan sa lexersis osi nou profite, akoz ti ena de group, de pei ki ti vinn kot avek UNESCO UNEVOC, kouma sa ki nou apel bann peer reviewers. Ti ena enn reprezantan sorti Malta Institute of Science, Art and Technology, e enn lot sorti Shenzhen Polytechnic, China. E zot, mwa osi mo ti gagn sa sans pou al fer sa, mo ti, semenn, sorry, mwa pase, mo ti Kenya, Rift Valley Training Institute, mo ti la kouma enn peer reviewer, mo ti war kouma sa lexersis gagn fer. So alor zot osi ti la, zot inn fer lobzervasion, e zot osi inn donn zot view vizavi sa lexersis. Be dan zot rekomandasion, wi, mo ti permet zot osi fer enn tourne dan nou bann workshop partou, pou nou gagn zot view. E rekomandasion ki nou fer sorti, se petet SIT bizin bouz enn tipe pli vit an term son lekipman ki nou ena. Sa vedir bizin upgrade? Nou bizin upgrade. Nou bizin upgrade. E sa, li enn kiksoz ki mo ena enpe letan ki depi ler mo direkter, mo'nn travay lor la. Nou rekomande? Mo rekomande, me selman, petet, pou nou gagn sa fasilite, pou nou gagn sa finans, pou sa fasilite, sa enn lot kiksoz sa. Bidze ki ou prezante, petet ou pa gagn aksepte, li pa sa ki ou gagne, e osi ena lezot prosedir ki par ler, li met retar pou ou gagn sa bann kiksoz. Me, e sa, enn pwin for, e pou mwa, mo krwar, lefe ki depi avan, mo ti fer sa rekomandasion, li enn kiksoz ki nou bizin push, e mo ekspekte ki lotorite, li war li sa nesesite pou asiste nou pli vit posib la. Me la ki zot inn gagn rekonnet par UNESCO, prezan, mo mazine, prezan zot kapav bouz enn tipe pli vit, non? Absoliman, me nou koumanse, malgre nou koumanse, mo krwar preske semenn pase mem, pandan sa bann lexersis ki mo ti resevwar enn call sorti lofis prezidan, akoz prezidan ti vizit SIT, Prezidan Faure ti vizit SIT lane pase, an oktob, e nou ti diskit ankor, la mo ti diskit sa bann issue lekipman. E dan enn konversasion, li dir mwa, ok, li a vwar ki manier nou kapav gagn sa lasistans, malgre li pran enn tipe letan, me la mo gagn enn bonn nouvel ki nou gagn enn serten nonb larzan pou nou koumans inport sertin bann nouvo masinn ki nou bizin. Akoz sa bann vie masinn nou'nn deza retire, write off, nou finn write zot off, Minister Finans inn fer auction sale. So, alor, ena sa lespas, nou pe atann sa nouvo, hopefully, by December, si tou keksoz mars bien, nou kapav resevwar enn de sa bann masinn. Pandan sa semenn lexersis osi, ena 5 an depi ler ou direkter SIT, me selman ou ena 28 an dan sa field. Vwala. Okenn defayans ki zot inn idantifie? Bon, you know, si mo'nn arive ena 28 an servis, se petet akoz mo ena sa lamour pou sa travay. SIT dan so bann prose, mem mo predeseser, dan plan training, ti fer, ti donn loportinite nou bann Seselwa pou fer training. Me ki arive, mo kapav dir ou, pandan bann lane 2008 a 2010, SIT ti preski 100% lecturer Seselwa. Me gradielman, nou bann dimoun inn ale. Zot inn al go to greener pastures, sa ki inn al fer so biznes pou limem, zot inn ale. Kwa ki dekouraz zot, ki fer zot ale, ou krwar? Ena plizier rezon. Anyway, dimoun, premierman, i rod package. Mem kouma direkter, rod package, right? Me petet pou mwa, i pa zis package ki mo pe look forward to. I sa lanvi, sa anvi travay avek bann zenn, e training, akoz mwa, mo spesialis, mwa, kot mo lekol, mo study refrigeration, air conditioning. Ozordi, mwa, mo prodwi, mo ena plizier zenn ki'nn pas ek mwa, ki zot apel zot lekor managing director, zot gagn de, trwa fwa plis. So, pou mwa, pa enn problem sa. Me kontan ou fier. Pardon? Kontan ou fier. Wi, mo fier lor sa. Me ena nou bann lezot dimoun, petet zot war zot, zot santi zot kwinse, zot bizin sa finans extra, so they went away. Prezan ki nou war nou, pou nou fill the gap, nou ena etranze. Nou ena nou apepre sis diferan kalite etranze pe travay kot nou. E sa i enn defi. Baze lor nou bann zenn, kalite zenn ki SIT resevwar, bann zenn ki nou bann feeder school i prodwi pou nou. La, nou pe koz bann diferan issues, latitid, konportman, konportman, abilite akademik. Mem petet pou, mo bizin dir, pou zot ekrir zot non, ouswa pou lir. Difikilte? I challenging pou sertin nou bann lecturer. Prezan, etranze vini son kalite kiltir li. Zenn parler, sa bann zenn manier, zot, tou sa ki mo'nn nome. Ou bizin parler, ena pasians, sertin pasians ek zot. Me pa tou dimoun ki pou ena pasians ek zot, you see. E sa i bann challenge ki SIT, i reel, i face toulezour. Ek sa proze UNESCO, UNEVOC, eski SIT ou krwar pou benefisie? Well, well, SIT benefisie, parey mo dir, mwa, mo'nn reprezant SIT pou sa linstiti Kenya, Eldoret City, pou kouma enn peer reviewer. SIT, dan sa lexersis ki'nn fer semenn pase, inn idantifie enn inisiativ ki pou antre dan manual UNESCO UNEVOC pou gagn partaze ek lemond. Me pandan sa lexersis ki nou pe fer sa, UNESCO UNEVOC li osi pe asiste nou finansierman. Mo ti bizin prezant enn proze e bann depans ki nou pou bizin fer, sa i ale ziska fevriye 2020. E zot inn aprouv enn som 20 000 dolar pou nou fer tou sa bann diferan aktivite. E alor, e ki pou ed nou osi, akoz nou come up avek enn proze nou. Enn proze, i pou baze SIT, e enn proze inovasion, kot ankor nou pou servi nou bann etidian, nou anvi SIT koumans bouze, ki limem li, lor so campus, i pe fer bann proze inovatif. E sa proze ki nou pe al servi enpe larzan ladan, i pa boukou, me nou pe al servi, koumanse, se pou nou, nou apel sa under the greening technology, se nou pou anmas, fer enstalasion pou anmas delo lapli partou, all around, pou nou servi dan workshop e osi dan nou sistem toilet ki bann etidian i servi. E sa, i enn proze ki li kapav depas lane 2000, oh, sorry, 2020, me akoz nou le fer li ki nou integre sa dan letid nou bann zenn, nou bann etidian. Sakenn, i pou ena plizier kalite domenn ki pou gagn inplike ladan. Alor, pa par pa, stage by stage, group etidian, depandan zot training ki pe fer, i va partisip ladan. Me eventually, SIT li, i war li, i enn institision ki i pe servi mazorite so delo sorti dan lexteryer, delo lapli. Savedir, zot pou benefisie, li pou rezoud inpe zot problem. Well, certainly, pou rezoud nou problem. Well, normalman, la sipoze pou drought, me selman nou pa pe santi li. Me dan lepase, se sa ki arive. Delo i koupe Providence, kot nou ete, marmay pe travay dan workshop, gagn difikilte pou lav lame. Me nou espere, avek nou sistem twalet osi, me nou espere, avek sa proze nou fer sa, sa i a rezoud, si ariv drought ankor, i a rezoud sa problem. Imazine, nou, lebi se, ler nou pe fer sa proze, nou anvi involve tou lezot partners ki i kapav partisip avek nou. Akoz nou le fer li bien. Prezan, nou panse pou dir, ler nou fer sa, nou kapav petet pe ankouraz ouswa pe sensitize lezot letablisman pou fer parey. Pou fer parey. Absoliman, pou fer parey. E avek sa proze la, kwa ki bann etidian SIT, zot mem, zot pou gagn akse avek? Mo krwar sa travay ki nou pe fer la, i tonm bien. Si nou apel, nou ena PUC, Public Utilities Corporation, ki nou close partner. Ozordi zour, i pe lans enn proze kot i pe donn enn loan dimoun dan kominote pou instal enn tank delo. Enn tank delo. E pou fer sa, i pa donn sa larzan direk, li dir fode ena installers ki kalifie. Bon, be nou, si nou pe servi, nou pe prodwi nou bann etidian, nou pe donn sa skills. E la ankor, i lead them to entrepreneurship. Akoz si etidian i sorti ek sa skills ki inn aprann SIT, i santi pou dir, akoz entrepreneurship, ena program osi ki nou montre zot, SIT, be i kapav pran li pou dir, ah, be la opportunity pou mwa devlop mo lekor, i apply kot licensing kouma enn installer, e alor, i kapav partisip dan sa lexersis ki PUC i pe fer, mo pa konn how long that would be, me selman i pe partisip ki li gagn sa benefis pou li gagn enn reveni kouma antreprener, pou li al instal sa bann mem zafer kot bann lakaz. You see? E sa i pou benefisie zot boukou. Me anmemtan, ler ou pe fer instalasion, ena plizier domenn, ena petet enn bout travay mason, enn bout travay mechanical engineer pou fer feray, swa alor welding, et cetera. Alor, tou sa bann ti skills la, sa bann etidian ki aprann SIT, zot kapav pratike dan sa lexersis la, fer sa. An term skill li mem, an term inovasion. Inovasion, wi. Ki nivo sa proze pe kouver? Sa proze, look, nou UNESCO nivo ki kit sa avek nou. Nou pou provide li avek enn action plan pou montre ki manier nou pe fer sa proze. Kan ki nou fini, li napa enn deadline, me selman provide nou, nou kapav donn zot enn progress report tanzantan ki pe arive. E mem osi, ler UNESCO nivo ki pe fer, ler par Oktob pou fini kouver sa 10 institision, de sa 10 pei, li sipoze prodwir sa ki nou apel enn platform pou nou kapav share sa bann informasion. Ki lezot linstiti i kapav vwar sa e sey vwar ki manier zot kapav servi. So, alors, sa osi, sa proze, i zis one, i zis enn sa. SIT ena li enn plan stratezik ki'nn devlope, ki biento i apel konplete. Nou'nn deza prezant so premie draft avek nou board, ki enn de ti koreksion ki nou pe sey travay lor la. Nou plan stratezi, se depi 2019, nou deza koumanse, nou pou fer launching, malgre enn tipe pli letan pli tar, ziska 2023. E ladan, i dir pou dir, by 2023, nou devret kapav come up avek apepre kat inisiativ, inovasion. By 2023. 2023. So, alors, deza, mo'nn deza koz ou enn, e nou, nou deza pe diskite what else ki nou kapav koumanse. E enn ki tipik ki nou deza osi koumanse, se nou anvi travay lor, nou ena bann ship containers la, e nou anvi travay lor enn, pou nou vwar ki manier si nou kapav convert li into a proper energy efficient office. E ki inkli petet servi lenerzi renouvlab pou either pou run so aircon ouswa pou prodwir elektrisite osi. E nou espere, SIT nou an diskision avek plizier linstiti, nou pe koz ozordi renewable energy avek energy efficiency. Me nou anvi war sa i devlope. E poukwa pa nou gagn, SIT kapav etabli li kouma, let's say, a research center dan sa bann domenn, energy efficiency, e sa bann gran lign, dan nou plan stratezi, nou pe mazine, eventually, petet, hopefully, avek mo lenerzi ki mo ena, nou kapav arive achieve sa. Ou bizin bann sipor, bann lezot kolaborater, partenarya? Absoliman. Dan tou sa bann lexersis nou pe fer, sipor bann stakeholders exteryer vreman inportan. E se sa ki nou fer, se ke nou fer enn lapros ki nou fer, se nou sign bann MOU avek zot, e osi apros zot direkteman pou demann zot, pou montre zot ki nou anvi fer e ki manier zot kapav asiste nou, pou nou bouz pli vit. Ou konpran mwa? Akoz san zot, definitivman, nou pa pou kapav bouze. Akoz lafason ki nou fer lantrennman osi, bann stakeholders ki andeor, i zwe enn gran rol. Tou bann etidian, si dan enn semester ki depi fevriye ziska zin, depi milie zilye ziska desam, enn etidian, li spend apepre lamwatie letan SIT, lamwatie dan lindistri. So, nou ena sa bezwin ki lindistri i travay avek nou. Li pe travay avek nou dan lantrennman, me dan sa bann proze inovatif osi, nou pou bezwin zot, definitivman. E baze lor la osi, nou koz 2023, e baze lor la, by lane 2030, zot pe ekspekte pou vwar achievement. UNESCO UNEVOC, li pe mazinn sa. Li pe mazine pi 2030, pou ki tou sa bann linstiti TVET, i at least pe fer enn proze inovatif. Akoz zot pe servi sa, kone, i ena devlopman, teknolozi, climate change, tou sa bann keksoz la. Zot dir, i amenn sa ki zot apel bann disruption. Disruption ki vedir, kone, ozordi zour, sa bann teknolozi ki fer, si nou pa fer atansion, plizier dimoun pou perdi zot plas travay, zot louvraz. Akoz sa bann disruption. Zot pou bezwin enn retraining process. Zot pou bezwin upgrade lekor. Zot pou bezwin sey vwar zot pe partisip dan lezot domenn pou gagn sa nouvo skills. You see? SBC ozordi zour pe servi drone technology. Nou deza, nou pe mazine ki manier nou pe fer resers, nou. Ki manier nou pou come up avek enn training ki pou inkli drone technology. You see? Akoz kote nou pe gagn dimoun ozordi zour? Nou pankor war enn kote sa training pe gagn fer. So, sa bann teknolozi pe amenn sa bann disruption ki si dimoun li pa upgrade so lekor, ena robotics, et cetera, zot pou out of job. You see, so sa inportan ki alor sa, UNESCO UNEVOC ki pe fer si pou dir bann TVET institutions, zot aware of sa, e zot come up avek bann inisiativ pou counteract sa bann disruptions ki pe arive. Enn fwa ki letan inn fini submit sa bann plan ki zot inn, parey semenn pase, zot inn fer sa lexersis, apre zot sipoze submit enn action plan pou li gagn aprouve. Sure. Enn fwa ki zot inn fini fer sa, ki pou arive la? Sa action plan la, prezan nou bezwin travay lor la. Nou travay lor la, ena sa ti finans ki pe donn nou, sa finans anefe pe donn nou par installment. Sak fwa bann deliverables ki ou submit ek zot, si zot agree, la zot donn nou sa installment. Ena trwa porsion actually. Alor, sa, nou, se sa action plan nou bezwin follow it through. E vwala, e donn progress feedback lor ki pe arive. E lefe ki enn requirement pou nou konplet sa proze, so alor nou war li, i enn nesesite ki vreman nou follow it through e ki nou angaz tou nou bann lecturers e nou bann etidian pou partisip dan sa action plan pou realiz li. E nou napa swa, nou bizin fer li, me anmemtan ki nou pe fer li, nou ena enn lide, akoz sa ete osi ki nou fer dan nou stratezi. Nou set up sa ki nou apel enn Research and Innovation Committee. So, nou la pou nou reserse, fer sir pou dir SIT toultan lor son nivo, e ki nou pe partisip dan inovasion. E anmemtan, nou pe idantifie bann stakeholders ki kapav zwenn avek nou pou nou fer sir ki at least, mo nonm sa kat pwin, ki by 2023, nou kapav at least achieve sa, e nou kapav fer enn zizman lor sa institi limem. You see, akoz nou pe promot SIT kouma enn institi ki i anvi, i bizin atrakte bann zenn ki sorti lekol segonder, pa neseserman akoz ou poor academically. SIT, i anvi atrakte marmay ki ena six A's dan IGCSE. Si ou anvi vinn inzenier, si ou anvi vinn dokter, ok, SIT pa pou ou. Be otherwise, tou bann lezot domenn, avek ou IGCSE, ou vinn SIT, ou gagn li, anplis ou gagn sa skills, parey mo dir, ou partisip dan nou bann proze inovasion. E enn lot stratezi ki nou come up, komansman 2020, nou semester, tou le vandredi, nou pe dedie tou le vandredi apremidi pou bann aktivite proze, pou bann aktivite inovasion, pou engage nou bann etidian, akoz nou santi nou bizin amenn bann etidian SIT e motiv zot pou partisip dan inovasion, akoz sa i lakle pou zot devlopman anmezir zot pe grandi. Mersi. An term inovasion, ou'nn direkter sa institision pou 5 an la, eski ou'nn vwar ena ameliorasion? Carol, mwa, mo ena 28 an, pe al 29 an, premierman, kouma enn refrigeration lecturer. Apre, mo'nn tous lezot size, science, matematik, e mo'nn monte ziska dernie 5 an, mo'nn direkter SIT. E mo ti gagn poste pou mwa lead sa institi, malgre mo ti santi bann challenges, bann defi ki ena. Be mo premie pwin, mwa, se, mwa, mo ti anvi, toultan mo koz ek mo staff, mwa, mo anvi transform SIT. Dan ki fason? SIT ena boukou kritik. SIT, li gagn vwar dan diferan fason, pozitif, negatif. E parler petet, sertin ki mem dekouraz petet nou bann dimoun lokal ki ale, kite. Be mwa, mo pran sa kouma enn challenge. E mo le vwar ki SIT, wi, so manda se pou prodwir travayer. Me anmemtan, nou santi nou manda se permet nou bann graduate prosper. Excel. Excel. Ozordi zour, nou ena nou deza etidian ki koumans tre ba nivo kot nou, ki monte, ki ozordi enn lecturer avek enn degre, li pe travay kot nou ankor. So, e nou, ler nou pe, tousala nou pe koze, nou pe koz kalite nou. Quality ki inportan. E SIT, li pa lesel TVET institution Mahé li. Lezot, lagrikiltir, tousala, li bann TVET osi. Me selman li SIT so domenn ki ete, akoz li dan lizie tou dimoun, devlopman ki pe arive dan pei, li konsantre tou bann lantrennman ki SIT pe fer. E vwala kot so kritik i vini, si pa kapav delivre. Delivre. Be les li sa. Anefe, sa li andeor mo kontrol kouma direkter. Me selman, mo koz ek mo staff koumsa, toultan ki nou, mo ena sa lenerzi, nou ena sa lenerzi, silvouple, anou met nou latet ansam. Nou ena nou plan, enn dokiman ki nou pe travay lor la, nou bann gran laliny, nou bann lobzektif, anou travay baze lor sa lobzektif, pou ki nou kapav monitor, evalie, 2023, parey nou plan stratezi fini, nou kapav vwar ki bor nou stand. E lobzektif se nou pou kapav fer enn gran ameliorasion baze, konpare avek sa, avek la. Ankor, mwa, 5 an, slowly, slowly, nou kapav gagn mazorite nou bann program validated by Seychelles Qualifications Authority. Nou ena nou kat nouvo diploma ki nou pran kont demann lindistri, nou devlop li noumem, de ki fully validated, lot de ki se bann ti rekomandasion sinp ki SQA demande. Akoz pou gagn validate, pa neseserman sa program limem, bann lezot kiksoz ki asosie, ki manier ou devlop sa program, et cetera, ki bann ti kestion koumsa ou bizin konplete, akoz zot ena enn prosedir oubien by tou. So alors, e nou sipoze fini konplet sa e submit to SQA. E ena enn lot kestion, nou, avek SQA, se pou gagn akreditasion. Ok, nou pa pe kasiet sa, pou nou gagn akreditasion, ankor enn de kiksoz ki andeor, ti andeor nou kontrol, me la nou santi nou dan enn pozision, nou travay ase for, depi ler SQA vinn SIT, e SQA pe vinn vizit SIT ankor an oktob la, nou ekspekte pou dir nou pou dan enn pli bon pozision. Akoz etranze, international, UNESCO nivo ki nou ar nou kouma enn institi potansiel avek inovativ. So, alors, zot inn war sertin kiksoz de bien kot nou, e nou ekspekte ler SQA osi fer sa vizit, zot a kapav pozisionn nou dan fason, e sa kritik petet, li a sorti. Akoz li malere, mo mem tande dan Lasanble, inn arive, ki pou mwa, i sad. Mo espere zot ava gagn akredite next visit ki SQA pase. Certainly, certainly. Nou pe look forward to. Wi, nou pe ekspekte sa. Akoz sa, li pou donn nou ankor enn lavantaz. Zis sa semenn, avantier, mo'nn zwenn avek bann liniversite, reprezantan liniversite Malezi, sorti Malezi. E nou very proud pou nou atann pou dir, nou ena plizier graduate sorti SIT. Sa se bann bon kiksoz sa, ki pe etidie laba dan bann liniversite. Ozordi zour, ena de trwa lane la ki gouvernman, li ofer bann institi profesionel, parey SIT, sis scholarships toulezan. E sa, se sa nou pe markete nou bann zenn ki ena sa IGCSE la, pou vinn etidie kot nou. Si ou sorti best performer, ou kalifie pou gagn scholarship, e nou aprann, pou ena over enn dizenn nou bann past graduates ki pe etidie laba, pe fer zot premie degre. So alors, Nou ena potansiel pou nou prodwir etidian pou reach nivo degre. E la, nou fer diskision. Mo'nn koz lor sa kat nouvo diploma ki nou prodwir. Nou sipoze met ek zot, pou zot vwar, konpare e vwar si ler nou bann graduate sorti SIT, i apply kot zot, si pa kapav gagn exempted ou sa premie lane, ou konpran mwa, dan plas fer 3 an, pa kapav fer 2 an. Zis 2 an. E osi bann negosiasion ki mo pou fer ek zot. Nou anvi, a lavenir, get posibilite, why not, ou les premie lane ou degre, SIT ofer, nou donn pratik sa bann dimoun, apre li vinn fini kot ou laba, ou qualify li, ou zot fer son lexame final e zot kalifie. Ena negosiasion sa, hein? Nou deza met sa devan zot e a point for them to consider. E sa, bann keksoz petet lavenir nou kapav realize. You see? Me sa, li pa zis ek zot, Liniversite Sesel osi, mo'nn deza fer enn lapros ek Vice Chancellor Valentin, pou nou vwar kreasion bann nouvo program, kot SIT kapav partisip dan so premie lane, an term pratik. Akoz SIT, li ena sa skills component, ki li ena bann spesialis ki kapav provide sa skills. Apre, zot bann lezot teori, zot kapav fer e konplet zot letid. Enpe louvraz, Misie Barbe, savedir la, sa lexersis enn semenn ki'nn fer semenn pase, apre ou ena pou soumet by 2023 e apre osi bann achievement ziska 2030. What's next? Mo pa kone, mwa mem, mwa, mo pa kone konbien letan mo pou la, me selman, as long ki mo la, me selman fransman dir ou, mo ti a voudre, along the way, mo ti a gagn mwa plis nou lokal. Ti a gagn plis nou lokal pou nou travay avek. Sa nou bann zenn ti pou pli konpran. E ti pli adapte osi, non? Adapte, wi, pli bien. Me sa petet sa pli gran defi a. You see, e unless lotorite kapav come up, realiz linportans e come up avek enn really more attractive package, yeah, a fer nou bann dimoun reste avek nou. You see. Misie Barbe, avan nou termine, an se ki konsern sa proze ki zot inn fer avek UNESCO, UNEVOC limem, okenn lezot ti kiksoz, an se ki konsern sa proze pou SIT? Bon, mo krwar SIT inn gagn dekouver dan son bon moman. E feedback ki mo gagne, li ankouraze. SIT is known all around the world. UNESCO UNEVOC inn set up enn group WhatsApp, tou bann leaders dan TVET. Ozordi, mo pe gagn call avek enn linstiti sorti Grenada, Grenada Island. Just imagine. Lwin sa. Li lwin. Ki pe koz ek mwa, "Hubert, I remember you, ki manier nou kapav travay ansam?" Li pe dir mwa pou dir, li so linstiti pe gagn laprose pou fer sertin proze, li pe mazine ki manier li kapav involve SIT ladan. Malgre nou lwin. E la, nou dan prosedir ankor, lane pase nou ti sign enn lakor avek University of Vocational Technology Sri Lanka. Zot prezidan ti vizite, mo ti sa State House. E ena enn pou lot proze ankor ki UNESCO, UNEVOC inn mete online, e ou bizin partner pou apply. E la, mo dan prosedir pou fer korespondans avek sa university, so Vice Chancellor, pou nou vwar si nou kapav partner ansam pou fer proze, sa i baze lor IT, akoz mind you, SIT limem ankor dan plan stratezi, inn deza koumans travay lor la, nou pe set up, nou pe fer enn proze dan IT ki nou apel sa enn LMS system, Learning Management System, kot nou le upload bann program, training, assignment, assessment pou bann etidian online. Prezan, provided sa etidian se li ena Wi-Fi connection, li kapav, si li pa anvi vinn lekol, ouswa li pa kapav vinn lekol sa zour, li kapav access. Access. E si enn assignment, e osi, mo bizin dir la ozordi, mwa enn dimoun sorti Praslin orizinalman, hein, mo fier mwa Praslinois. Be ki mo ti a kontan achieve avan mo fini, se apply sa learning management system pou bann dimoun Praslin ek La Digue. Akoz zot lot laba, zot pa gagn sans, pa toultan vinn Mahé pou swiv training. So alor, si sa sistem li an mars, zot a kapav swiv zot bann leson, akoz li kapav ena videoing osi, conferencing, kapav gagn fer. Fer zot bann teori, aprann li laba, petet vinn Mahé ler pou fer sertin pratik. E sa, nou deza an diskision avek PUC. PUC ena enn gran konsern dan bann zil pros, konsernan bann instalasion, bann lakaz par ler, bann kontrakter. E nou deza fer enn program pou PUC, enn an, preske enn an edmi, nou train apepre 23 bann travayer, ki inkli enn de bann teknisien deor, lor bon practice. E nou pe mazinn amenn sa Praslin osi, posibilite bann Praslin, koumsa mem bann dimoun i kapav achieve sa. You see? E sa se bann kiksoz nou pe mazinn nou la. E I hope during my time ki mo direkter SIT, mo pou kapav achieve sa. Mo swete ki ou a kapav fer li vinn realite pou bann dimoun Praslin, vi ki ou enn dimoun Praslin. Wi, mersi pou lankourazman. Vwala, Misie Hubert Barbet, mo bien kontan mo'nn gagn ou la bomatin dan plato Bonzour Sesel. Dan topik konversasion, nou'nn koz enn tipe lor sa proze UNESCO UNEVOC limem, e enn de ti, parey nou'nn koze, defayans lor SIT, bann ameliorasion ki devret pe ena. Alor, mo pou dir ou bon kouraz avek sa linstitision, e petet enn zour nou a rezwenn ou ankor dan Bonzour Sesel. Carole, mo remersie ou boukou pou donn sa loportinite pou mo share avek piblik an zeneral, SIT, ki pe mazinn fer, kote li pe ale, e ki manier SIT li, malgre tou bann defi, li pe pran li pozitivman. Sipoze sirmonte defi, non? Wi, wi, nou sey monte, nou seye. E avek nou bann dimoun lotorite, mo krwar zot seye zot mem osi pou donn nou sa lasistans. E petet mo kapav dir, nou future ase bright, mo kapav dir. Yes. Vwala, Misie Barbet, mersi boukou e bonn zourne azordi e bon kouraz. Osi parey. Mersi.